Piloche. Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kyle, Vienny. Ate, Vienny. Sophie ate, papinta ko. Ano, lapit ka. Uno, due, tre, bravo! Aspetta, isa pa. Uno, due, tre. Oh, c'è ancora, ancora. Ano mo lang ng ano, prayer na ano. Thank you, Lord. Amara, nagbibigay. Dai, come pre. Dai. Allora, noi prima di mangiare di solito preghiamo, ok? Parlerò nella nostra dahil dito. Salain ko po na pagpalain niyo po ito, Panginoon. Pagpalain niyo po ang aming salo-salo, pati ang mga kaklase ni Julian at mga kaibigan, O Diyos. Salamat po sa favor, O God, sa panahon. Maraming salamat po sa pag-iingat na gagawin niyo sa amin. Samahan niyo po kami sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay, kain na!